Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tó bái, aijja beci zoruri hóbor loi házir ói, házir beci beci zoruri ar alok alok zagar hóbor ókkol asé. Tó bái, házir Gazar babote WHO r chief or report mutabek, World Health Organization ziba chief asé, ibar report mutabek Gazattún bóle bái, endilla jong cúru óiye lóti 10,600 foijjonto gayel manúic baár decor mazé endilla kiyólla dawai ocúd goríbolla bóli nelaiye hoiyé. Hó házar? 10,600 foijjonto manúic baár mikká nelaiye. Tó bái, 10,600 óile manúic hom né, gayel ólla bóli baár decor mazé tará nelaiye diya. Tó bái, zun gayel ólla baár decot nelaiye, tó aró tarár torfóttu hoiyé dé, mane ibar torfóttu hoiyé dé, mane aicó foijjonto beca beci manúic endilla entezar gorát asé dé, mane dawai ocúd goríbar. Endilla beca beci manúic ókkol aicó foijjonto entezar gorát asé, Gazar mazé gayel, mane dukkór obostár mazé asé, endilla gayel óiye dé obostár mazé asé aicó foijjonto manúic ókkol Gazar mazé. Kintu e zin soillé, genocide ókkol zehetu mane lamba time foijjonto zin jong soillé dé asé, aicó foijjonto solat kintu asé, Israel hamla zoriya aicó foijjonto manúic ókkol gayel ót asé. Onora hoi age za daily manúic ókkol mara zar, gayel ót asé. Tó endilla manúic ókkol hon, hon nelat dé né. Misal, ek dinor mazé 10 zon gayel óiye, entu noile ekzon, 100 gayel óiye, noile entu ekzon manúic na baár decolla bóli hoi hono boitta, hono boitta bola zuri gorí beca beci critical ói zaile, beca beci moribar otto otto ói zaile, endilla hoi bóli óre Israel ore hoi óre nelaile nelai fare dé. Noile tó Gazar mazé beci sailla 100 borat goijjé, fañs borat mane baár mikká loi zai fare. Ar gun bekkún tó Gazar mazé gayel óileyo dawai gorí no faille Gazar mazé aró beca beci asé hoiyóre WHO chief or torfóttu hoiyé. Tó bái, arekkán sobse beci dhoóñr sintar hóbor óilde, óde World Health Organization or report mutabek, ziba onora foila hoiyé, óde World Health Organization ziba chief asé, ibar report mutabek bái, Gazar mazé 1000 ottún aró beca beci manúic, 1000 ottún aró beca beci manúic, illa July 2024 ottú lóti November 2025 foijjonto ei mac inor bútore bana, buijjó niya, endilla 1000 foijjonto manúic mara giyé bóli bái. Hondilla manúic ói fare, in óilde gayel óiye dé manúic bái. Zin gayel óiye, taráre saito bóli bái basai faittó. Dawai ocúd gorí óre taráre basai faittó. Endilla manúic dawai ocúd gorí no faronor zoriya 1000 or uore foijjonto lóti manúic mara giyé bái. Mane e manúic hondilla gorí moijjé dé hoilé dórforai dórforai moilló diya. Dórforai dórforai Israel hamla goijjé. Buijjó né, mane siri giyé, át siri giyé, matá endilla theng siri giyé goi. Munnat tará dawai ocúd faito bóli, tará mane ki goittó bái, tará dawai ocúd gorí faito, tará basito. Endilla manúic bái. Endilla manúic, mane ede kura more fán, kura more fán bái, dórforai, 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 1000 or uore foijjonto manúic gayel óiye dé, manúic zine dawailla bóli entezar gorí táikke dé, endilla manúic mara giyé hoiyóre bái, WHO r ziba chief asé, ibar report mutabek buza giyé bái. Tó bái, bafo, ere tará ziba uggwá tarik hoiyé bái, iba mato beci lamba somoi no. Aijja Gaza mazé soillé dé 2 bosór ottu aró beci ói giyé, genocide aijja foijjonto solat asé bái. Tó onora bafo sai, ei 2 bosór ottu aró beci somoi mazé hodún moribo fán lage ar. Aró hodún moribo fán lage. Kintu kessú time or, kessú macor na report ore hoiyé, tare hoiyé. Buijjó né? Toi beca beci bái, beca beci hon dóronor ocanti ókkol Gaza manúic ókkole far, in bái sinta gorí no faron. Gayel óiye dé óile yó dé bái moijjé fán. Gayel óiye dé óile tó mori giyé, tó mori giyé. Kintu ziba gayel ó bái, iba mane añáttu lage dé. Gayel ó dé ziba manúic asé Gaza mazé Israel hamla zai, manúic iba mone mone hoibo dé, añí gayel kiyólla óiyi dé, añí mori kiyólla no zai. Endilla hoibo bái, kiyólla hoilé, hoçé dawai ocúd, hoçé ki, dukko duk, dukko lane dé kuñre miçá no hái no, uggwá hotá no hoó bái. Endilla duk bái, Gaza mazé manúic ókkole duk fadde, gayel óiye dé manúic ókkole aró duk far, ziyata asé zun aró duk far. Gayel óiye dé zun duk fadde duk far, ziyata asé zun hána fina loi duk far, hána finar búkot tiricé mori zargói. Gayel óiye dé zun dawai ocúd gorí no fari mori zargói, zun hamla gorí mari felar, mari felar. Ete bái hon kisimor zulum ókkol Gaza mazé soler bái, beca beci ocantir hóbor, aijja sobse beci dhoóñr ocantir hóbor de sairó Arob dec ókkole sai táikke de. Tobe ekkán sobse beci dhoóñr ocantir hóbor bái, zin Israelor ziyólor mazé Filistini manúic ókkol asé bái, tarare de zulum gorér de gorér, hon kisimor zulum gorér in ziyólor mazé Israelor in explain añí onorar mukóttun buzáiyore hom óibo bái, onorare hoilé torika beci hom óibo bái, hon dóronor torika loi zulum ókkol gorér. Tobe onora soó, aró torika soó, tará zulumor. Tobe Israele ziyólor mazé zin manúic ókkol asé, inore hána de de, in bái beci federa hána ókkol de, ar beci niroc hána ókkol de. Tobe hána in endilla niroc de niroc, hána to niroc de niroc. Kintu bái hána in bari baade bái dibar gónta 2 gónta age loti ete eddúr mazé merit félai eriya. Onora só hána endilla mani durot, ete mani Kuñiror uddúa mane manúic ókkol hána bari motor hon di félaibo, mane kuñir muntu aile motor hána bari motor hon di félaibo na, Israel nano. Mane Israele munnat Folostini manúic ókkol zin ziyólot mazé asé, inore zulum gorte gorer, te hána fina loi honó boitta, honó boitta samman loi addí gan loi táke fán gorí ore, illa táke fán gorí honó boitta Gazare Folostin manúic ókkol zin Israel ziyólot asé, inore illa hána de de bái, illa hána de de, inore bái, indilla hosara hána de, inore illa bari ore dóma engori félai, félai ore, bad adá hosa, adá hosa óile motor toi Folostin manúic ókkol de. Mane bari bade gom hána no de. Ehón baijjé de, baijjé de hána inor dó no de, inor dó fosai bade, hóraf gorí bade, te Folostini manúic ókkol de honó boitta, honó boitta mane hána inor dó mari félaibo. Ze hána in háibo ítara, e hána inor dó gar gusso homai félaibo bái. Híndilla federa hána ókkol, Folostinor manúic zin ziyólot asé, Israel ziyólot, inor illa hána ókkol der bái. Beca beci zulum ókkol ziyólot mazé gorer, házir West Bank ma hon kisimor zulum gorer, kintu alok levelor zulum West Bank mazé soler. Te bái onora hoi faro ne, kúli ore hátiyar ókkol de de Israel genocide gorer, kúli ore hátiyar ókkol de dilla dec sobse age dec óilde Amerika, dusra lombor ma Germany bái. Germany de Amerika fura duniyar modde kullum hala hoi hoi ore illa hátiyar ókkol der. Te hátiyar ókkol dileyo bái Amnesty International hoi ore uggwá ki asé beci, mane humanitarian group asé zendilla, illa UNHCR, UN, illa alok alok NGO ókkol asé, endilla ódde uggwá NGO. Te bái íbar torfóttu mane Amnesty International íbar torfóttu hoiyé de, Amnesty to mane zin Germany torfóttu hátiyar ókkol, hátiyar ship ókkol Israelore dibálla buli ki gorer, toiyari gorer de asé. E hátiyar inore block gorí félo, en hoiyé bái Amnesty International ttu ziba asé group, íbar torfóttu request goijjé bái. Kintu bái ehóno manibo de no. Manibo de no, manito bóle aijja 2 bosór foijjonto eddún hátiyar ókkol diye, ziyán Gaza mazé genocide ókkol eddún soler, hoddún hátiyar estemal goijjé. E hátiyar in bekkún de Israelor banaya hátiyar óite bóli, ar Israelor hátiyar óite bóli bái, etodin Israelottu hátiyar furaiyóre fura zaito. Kintu bái, endilla Amerikar ar endilla Europe decor, Germanor, endilla Fransor, endilla alok alok dec ókkolor hátiyar ókkol Israelore der, Israelore hamla gorí mari félar manúic ókkol, Filistini manúic ókkol. Tobe sobse dhoóñr supporter to Amerika. Tobe Amerikaye ki goríbo só bái? Amerikar torfóttu elan goijjé de. Toi mane añára Amerikar torfóttu mane toi fare tune block lagai de félaiye. Amerikar torfóttu mane Amerikar torfóttu hoódde añára duwá International Criminal Court or judge, ICC r duwá judge or uore añára ki goijjum? Mane aijja añára pabondi lagai dim, mane añára block gorí dim, sanction lagaiyum. Tará honomikká soli firi no fare fán dile añára ki goijjum? Sanction lagaiyum. Aijja en hoiyóre hoiyé bái. Duizon judge or uore, ze judge ókkole illa Netanyahur hélaf arrest warrant ore ki goijjé? Bair goijjé. Arrest warrant Netanyahur hélaf bair goijjé de yíanolla buli ore ICC duwá judge or uore añára sanction lagaiyum. Amerikaye sanction lagaibo de ICC r uore kiyólla? ICC judge ine Israelor Netanyahulla arrest warrant bair goijjé de yíanolla buli ore bái. Te onora báfo ya, duniyar insaf hoçé? ICC court or judge bái, ze judge ókkole Israel genocide goijjé hoiyóre, genocide or sáñt diyé, genocide gorédde, goijjé de, ítaralla buli ore, illa arrest warrant bair goijjé de, ei ICC court or judge ore dómki dite dite ahérottún e duwá judge ore block lagai dibo hoiyóre hoódde bái aijja. Óittún óite fare block lagai diyé de endilla hóbor lok fa giyé bái. Amerikar foreign minister or report mutabek Twitter or mazé block lagai diyé hoiyóre hoiyé bái. Kintu report or mazé block lagai diyé hoiyóre hoiyé. Ar zeén ók bái, onora kintu onora to ekkán jinis sinta gora foribó, fura duniyar insaf bái hondilla fedar ói giyé só bái. Buijjó né bái? Netanyahuye mane 1 lak foijjonto Filistini manúic mari félaiyé, lak, 2 lak gail. Buijjó né bái? Ar gura Gaza ekkuare meçir mazé golai félaiyé, ekkuare cetta gorí félaiyé bái. Toóu 20,000 foijjonto gura fuain mari félaiyé. Aiccé foijjonto Amerikattún ar western country zin Kiristan dec ókkol asé, buijjó né, taráttu aiccé foijjonto no lagedde Israele zin goijjé, in genocide or dóil no lage, Netanyahuye zin goijjé, in genocide or dóil no lage bái, aiccé foijjonto. 20,000 gura fuain mari félaiyé bái, 20,000. Lak, lakor uore foijjonto public manúic mari félaiyé. Aiccé foijjonto bóle Israele zin goijjé genocide no, genocide hoiyóre zin arrest warrant bair goijjé ICC court or judge ókkol asé, tarár uore block gorer, tarár uore sanction ókkol lagar. En hoilé bái Amerikaye hon kisimor ar hon hotorulla torika loiyóre hátiyar tulédde cúru goríyóre, ar hotorulla torika loiyóre support ókkol gorer Israelore, onora só. Tobe onora muúntu uggwá drone or sóbi aiyér. Onora zibá drone dekór sóbi aiccé. Tobe drone ibá óilde híndilla drone ibá foila cúruttu Irane banaiyé de bái. Foila cúruttu Irane banaiyé de. Ibá aijja Amerikaye drone ibáre copy goijjé bái. Onora zendilla dekór drone ibá, ibá Irane banaiyé dilla drone ibáre hoóde Amerikaye kofi gorí banaiyé, éilla aró biccán foijjonto dece ibáre kofi gorí banaibálla bóli furafuri kucíc gorér ar banaiyé diyó kessú dec ókkol asé bái. Tó bái Iranor hátiyar age mane beci tecera óito, kintu bái Iranor hátiyar ziín asé bái, inor dizain ar beca beci, éilla beca beci hazot gola ar beca beci mani hátiyar iín beca beci mozbut de yián dekíyore, ehón duniyaiye eddu Amerikaye eddu Iranor hátiyaror kofi gorér hoilé bái Iranor hátiyar hondilla mozbut ódde lage, onora báfo sai. Amerikaye kofi gorér de Iranor hátiyaror dizain. Buijjó né bái? Hás gorí Iran Israelor uore hon kisimor dron loiyóre hámla goijjé onora hoi faro. Yá bade bái Raciare yó Irane dron iín diyé, ar Raciaye yó Ukrainor uore hámla gorí beci dron iínore estemal goijjé, ar beci kamiyabir sáte dron iíne mani Ukrainor beca beci luksan ókkol goijjé. Ei iín dekíyore fura duniyai bái aijja Iranor hátiyarore ki gorér? Kofi gorér. Iranor hátiyare duplicate gorí banar, kofi gorí banar. Te báfo bái, Iran, ze Iranore aijja fura duniyai tecera óito, ei Iranor hátiyarore aijja kofi gora forer hoilé Amerikattú aró. Te bái, iín óilde, buijjó né, Allar torfóttu iín óilde tarare gorabar dua. Én no né, onora noóile só, ze Iranore tecera, aijja ei Irane bekkúnore cíkar. Buijjó né, éilla no né, bekkúnore cíkar. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor ar Amerikar loi ar éilla Cainar loi taalluk gorí dilla hóbor bái, Cainar torfóttu Amerikare hoiyé de. Mane Amerikaye bái hás gorí Cainar dhák ekkán Taiwan hoi dec asé, yíanore beca beci hátiyar ókkol, tiya hátiyar ókkol bece de asé. Éilla aró 11 biliyon tiyar hátiyar ókkol Amerikar torfóttu dibo hoiyé, yar age beca beci biliyon tiyar hátiyar ókkol éilla Taiwanore diyé de asé. Kintu Taiwan hoó de yían bái Cainar loi Taiwan hoó de dec yían ekkán ekkán beca beci ducmon. Tó bái Cainar loi Taiwanor ducmon óile Taiwan hoó de yíanore Amerikaye hátiyar donor mani óilde Cainaye honótte bordac nogoríbo bái. Tó bái Cainar torfóttu borabor yíanore Cainaye hoó de mani éilla Amerikaye ziín hátiyar ókkol éilla Taiwanore der, íinor zoriya mani hálot hóraf ói baribó. Mamala cúndor noóibo, mamala fédera óibo. Caina de Amerikar dormiyanor mazé hálot cúndor noóibo, hálot aró fédera ói bari zaibó, engori Cainar torfóttu hoiyé bái. Tó Amerikaye zendilla gorí hátiyar ókkol mane ekkán ducmon decóre aró Cainar dháke ducmon dec, Cainar loi ducmon óile Amerikaye ze dec yíanore hátiyar de dile hámaká Cainar láka hótara noóibo né. Tobe Cainar torfóttu yíanore hoiyé de. Buijjó né? Cainar torfóttu yíanore hoiyé de mane añárálla hótara óibo. Tará hás gorí añárálla hótara óibo. Amerikaye hátiyar der hísafe Amerikar loi aró Cainar loi hálot cúndor noóibo, engori bái Cainar torfóttun Amerikare hoiyé, éilla gorí hátiyar nodibólla mana goijjé, kintu Amerikaye honó manibó de no. Amerikare diyar táke, kintu Cainaye honó hom no, onora tó hoi faro Cainaye face to face juab de de bútore. Tó bái, aijja hóbor, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video share goriba, channel subscribe goriba, ar bec kom óile comment ot hoi aiba, share gori support gori zaiba. Aijja hóbor, assalamu alaikum.